بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Дала къобал дойла вай ламаш, весийла лекхина волчу Дала вай вовшахкхетар шен дуьхьа дойла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахар дуьйцуш хьадогӀуш ду вай. Шел тоьлла кӀант воцуш, оцу Макки чохь Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалакхуьуш вара бохуш дийцар вай. Ӏан Аби ХӀурайрата, радияллаху Ӏанху, Абу ХӀурайрас дийцина, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «ما بعث نبيا إلا رعى الغنم». Дала цхьаллиг вара цхьа пайхамар ма ца ваийтина, и жа даржош хилла бен. Дала мел ваийтина хилла волу пайхамар жа даржош хилла, элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха асхьабаша хаьттина: «وأنت يا رسول الله, хьо вара жа даржош?» аьлча, Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «نعم، كنت أرعاها على قراريط لأهل مكة». Вара ша, аьлла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Макки чохь, оцу Макки болчу нахана цара луш йолу йола дуьхьал жа даржадора ша, аьлла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа Ӏеламнаха дуьйцу, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жа даржо араваьлча, кхин болу жа Ӏу, и Делан Элча мича агӀор воьду хьовсий, цунна и воьдучу бедар бо и кхин болу жа Ӏу. ХӀунда аьлча Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо даржош долу жа даимана дуьзна хуьлуш хилла, цо жа даржочу меттехь цкъа а борз тӀе а кхетий, уьстагӀан зе хуьлуш ца хилла, и ма беркат цуьнца даимана жима волчу дуьйна хьалакхуьуш волуш долу дела, даимана цуьнан гонах гӀерташ хилла-кх массо а нах жима волчу хенахь, цуьнца дерг хӀун ду хууш ца хилла царна, делахь цуьнца и ма беркат дуй хууш хилла-кх царна. Иштта массарна дукха везаш волчу Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалакхуьуш хилла. Иштта 25 шаре герга хан кхочучу хенахь Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зама йолуш, оцу Макки чохь Хадижат бинт Хувайлид бохуш зуда хилла. И Хадижат бинт Хувайлид бохуш оцу Макки чохь болу нехан, оцу къурайшийн элех зуда хилла иза, таро йолуш зуда хилла иза. Шорта таро хилла цуьнан, тӀаккха оцу заман чохь Макки чохь долу хьал муха хилла, цара йохк-эцар хилла-кх цара лелош дерг. Ткъа оцу Хадижата шен даьхниций а нахе и даьхни дӀа а луш, пайда-зе юкъахь хир ду вайна олий, цаьрга и ахча дӀа а луш, цара тӀаккха йохкар а, эцар а лела а деш, иштта и болх бойтуш хилла Хадижата. Дуккха а наха загӀалонаш тӀекхоьхьуш хилла цунна, амма и Хадижат реза хуьлуш йоцуш, иштта хьал хилла, тоьлла зуда хилла иза оцу Макки чохь. ТӀаккха и таро йолу нехан хьал хуьлу-кх хьала а, и шен даьхни дебор агӀо муха хир яра те, муьлхачу агӀо хьовзийча дика хир дара те бохуш, ойланаш йо-кх оцу таро йолчунна. Иштта ладоьгӀуш Ӏаш йолуш оцу Макки чохь и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тешаме кӀант ву, тӀаккха дика стаг ву, бакълуьйш стаг ву аьлла хезна хилла оцу Хадижатна. ТӀаккха цо и шен даьхни леладан реза хир варий хьо аьлла, Шема ваха везаш. Сири и йолу агӀо ю иза, цига гӀур варий хьо даьхниций аьлла, и пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, оцу балхана реза а хилла. ТӀаккха оцу Хадижатса шен цхьа лай, Майсарат аьлла цӀе йолу лай юххе а ваьккхина, и Майсарат, элчан, Делан салам хуьлда цунна, хьуна хӀара гӀоьнча хир ву хьуна, хӀокхо гӀо дийр ду хьуна аьлла, юххе ваьккхина хилла Хадижатца пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Оцу Майсарате, оцу шен лайне аьлла хилла Хадижатца: «Варлахь, и воьду-воьдуче цо мел лелош долу хӀуманна дика тидам белахь, и ларвелахь, цӀа веача цо мел лелинарг шена хьадуьйцур ду ахь», аьлла, иштта аьлла хилла бохуш дуьйцу Ӏеламнаха жайнашкахь. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу Шема а вахана, цигахь и йохка езарг йохка а йохкина, эца езарг эца а эцна, и шен цигахь и лело дезаш долу гӀуллакх лелийна цо, хӀинцца ца хиллачу кепара чӀогӀа пайда а хилла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀа веана хилла. ТӀаккха цӀа веанчу хенахь оцу Майсарат, оцу Хадижатан лай ву иза, оцунна и пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цунна хаза гӀиллакхаш, цунна и леларш дукха чӀогӀа хазаделла, дукха везавелла хилла оцу Майсаратана и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха цо олуш хилла оцу Хадижате: «И Мухьаммад санна бакълуьйш стаг ца гина шена, хӀай Хадижат. И Мухьаммад санна тешаме стаг ца гина шена, хӀай Хадижат. И Мухьаммад санна нахаций юкъаметтиг лело хууш стаг ца гина шена. И Мухьаммад санна нахаца, тӀаккха, даимана велавелла, векхавелла волуш, оцу нахаций юкъаметтиг атта лелош, шех дӀабулуьйтуш стаг гина вац шена», бохуш. ЦӀа веанчохь и пайхамар вийцар бен кхин хӀума ца ло оцу Майсарате. ТӀаккха цо и дукха вийцарна, оцу Хадижатна, оцу пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дог-ойла хӀоттаелла-кх Хадижатан. ТӀаккха оцу Хадижати гергара зуда хилла Нафиса бохуш. ТӀаккха оцу Хадижата оцу шен оцу гергара зудчуьнга и Мухьаммад, Ӏабдуллахь кӀант, и Мухьаммад ма тешаме кӀант ву боху иза, ма дика стаг ву боху иза бохуш, цо хьахийна, цо и хьахийча, оцу Нафисат бохучо аьлла Хадижате, ша зало дийций хьуна тӀаккха цуьнца. ТӀаккха Хадижатас шен зало дийцам аьлла хир дац цо, делахь зало дийций ша дуьхьал хир яцара гучудаьккхина цо, хӀунда аьлча олуш долу хӀума цхьа къа доцучу барамехь ма олий, и санна долу хӀумаш дуй. ТӀаккха и Нафисат пайхамарна тӀе яхана, Ӏеламнаха дуьйцу-кх иштта, и Нафисат пайхамарна тӀе яхана, цо ца аьлла, Хадижатас хьуна зало хьахо яийтина ша ца аьлла цо цуьнга. Цкъа дуьххьара элчан, Делан салам, дог-ойла муха ю хьожуш, аьхка гонах хӀун до хьожуш, ладоьгӀу хабар дийцина, зуда хӀунда ца ялайо ахь, дӀаса а бохуш, иштта къамел дина, цул тӀаьхьа ша зало дуьйцур дара хьуна, Хадижат, Хувайлид йоӀ Хадижат зало дуьйцур дара хьуна ша аьлла-кх оцу Нафисатас элчане. ТӀаккха элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу Макке чохь и Хадижат массарна зало, массара зало тӀе а кхоьхьуш, иштта тоьлла зударех хилла иза. ТӀаккха оцу пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ша-м реза хир вара оцу балхана аьлла-кх цо. Юха шен девеше Абу ТӀалибе, цуьнга иштта и къамел тӀекхачийна элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта и зало вай дӀахьахийча, реза хила герга болуш хьал ду цигахь аьлла. ТӀаккха Абу ТӀалиб дукха чӀогӀа оцу балхана реза а хилла, дукха чӀогӀа вай реза ду аьлла, Абу ТӀалиб, элчан деваша Хьамзат, уьш оцу Хадижати девешина тӀе а бахана, цара зало дӀахьахийна-кх. ТӀаккха цигахь Ӏелам жайнашкахь дуьйцуш ду, оцу Абу ТӀалибца, элчан девашца, и зало хьахочу хенахь аьлла, шуна ма-хаъара, хӀара шен вешин кӀант Мухьаммад бин Ӏабдиллахь, тӀаккха хьекъал долуш, доьналла долуш, хӀо Макки чохь терзан тӀе велча, и санна къонах хир воцуш къонах ву шуна ма-хаъара. Делахь а даьхни дац тхан аьлла цо, даьхнигахь цхьа жимма кӀезго ду тхан даьхни, делахь и даьхни ӀиндагӀ санна хӀума ю иза аьлла цо. Тахана хӀокхахь хуьлу иза, делкъал тӀаьхьа догахь хуьлу, ӀиндагӀ лелар санна и даьхни кӀезиг хилар доцург, кхин цхьа а хӀума доцуш ву иза аьлла цо, и Делан элча шен вешин кӀанта хьахийча, оцу Хадижати девашас элар боху, и санна къонах зало тӀедеача вухатуху къонах вац аьлла, царна вевзаш хилла иза. Иштта уьш реза а хилла, и Хадижат, Дела реза хуьлийла цунна, зало а дина, и кхочушхилар боху и зало. Цу заман чохь Хадижатан урдо, 20 эмкал урдо а диллина, и Хадижат ялийра элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. ТӀаккха Ӏеламнаха боху, жайнашкахь ду иза, цхьана меттехь и пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, и Хадижат ялийначул тӀаьхьа, цкъа а жайнахь Хадижати пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, вовшийн дош даше даьллера аьлла еана меттиг яц. Цкъа а цхьана а хӀуманна тӀехь элчан дуьхьало еш ца хилла цо. И шен дерриге даьхни, шен долахь мел долу хӀума, шен мел болу леш пайхамарна дӀа а белла, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелош хилла и ша мел долу хӀума. Элча оцу рицкъанах кхетчий бен, ша рицкъанах ца кхеташ, элча цӀа веачий бен дӀа а ца тевжаш, оццул чӀогӀа вовшийн гӀиллакх долуш, 25 шарахь цхьаьна даьхна и шиъ а. ТӀаккха элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилла болу доьзалхой, ялх доьзалхо, оцу Хадижат бинт Хувайлид йоӀах ялх доьзалхо хилла элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялхий доьзал, йиъ йоӀ а, ши кӀант оцу Хадижатех хилла цунна, и цхьа кӀант ИбрахӀим бохуш верг Мария ал-Къибтия бохучунах хилла. Иштта, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Делан элчан, салам-маршалла хуьлийла, 25 шо долу заман чохь и Хадижат ялийна, иштта дӀадоладелар боху элчан дахар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала и пайхамар везар лойла вай. Веза-сийлахь лекхина волчу Делан элчан сират, цуьнан дахар довзар лойла вайна, Дала мукъалахь тӀейогӀу заман чохь кхидӀа иштта ладугӀур ду-кх оцу балхана.